Ирон прозӕйы конкурс Дзырд-ы фыццаг этап кӕронмӕ бахӕццӕ. 4 боны мидӕг республикӕйы ӕппӕт къуымтӕй сывӕллӕттӕ сӕхи фӕлвӕрдтой ацы проекты. Жюрийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурсы хайадисджытӕм сӕйраг домӕн ӕрмӕст ӕмдзӕвгӕтӕ аивӕй бакӕсын нӕ уыд, фӕлӕ ма зӕрдӕйы уаг ӕмӕ аивадон арӕхстдзинад дӕр равдисын. Нӕ фыдӕлтӕ цы взагыл хордтой ард, цы взагыл хъусын, Терчы ирд уылӕнтӕм, кӕй фӕрцы ис нӕ хорз ӕгъдӕуттӕн цард. Цы взагыл кодта хъарджытӕ ныййарӕг, йӕ дарӕгӕй йӕм сау гӕххӕтт куы рцыд. Цы взагыл дзурӕм, фесгуыхт та ирон лӕг, зӕгъут-ма, уый куыд бамыр уыдзӕн, куыд? Кастингы ӕдӕппӕтӕй хайад райсдзысты 200 сывӕллоны бӕрц, уыдонӕй равзӕрст ӕрцыдысты 36. Фыццаг туры кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕ бакастысты дӕсгай азты алкӕмӕн дӕр уарзон чи у ӕмӕ ныры рӕстӕджы дӕр актуалон чи у, ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕм. Ӕвзонг кӕсджытӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ноджы дӕр ма ӕртӕ ӕвзарӕн туры. Февралы мӕйы та райдайдзысты телепроекты съемкӕтӕ ӕмӕ ӕртӕ мӕйы мидӕг алы хуыцаубоны дӕр телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн проектмӕ бакӕсын. Нырма уал та кӕсджыты конкурс ис йӕ тӕмӕны телепроекты хайад райсыны нысанӕн фарастӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмдзӕвгӕтӕ сахуыр кодтой иу къуыримӕ. Ӕрбакодтам 12 сывӕллоны. Уыдон сты фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ацы проект, ахӕм проект уыдзӕни, зӕгъгӕ, куы фехъуыстам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг ахуыргӕнджытӕ фехъусынц, уӕд нӕ директор мын ӕй куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ, уӕд бахатыдтӕн сывӕллӕттӕм ӕмӕ бафӕндыдис сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаг хуыздӕр ӕмдзӕвгӕты фӕрцы хуыздӕр ӕнкъардзысты ӕмӕ йӕ ахуыр дӕр хуыздӕр кӕндзысты, тырнындзинад дӕр сӕм хуыздӕр уыдзӕнис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ахсджиаг сты ахӕм проекттӕ. Иу мыггагӕй дыууӕ ӕмгары Багайы фырттӕ сӕхицӕй ӕппӕлын нӕ уарзынц, уымӕ гӕсгӕ нӕ фарстӕн, ома ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын хорз зонут ӕви нӕ, хиуылхӕцгӕ бахудтысты сӕ мидбылты. Сӕ дыууӕ дӕр бафӕлвардзысты финалмӕ ахизын ӕмӕ сын ӕхсызгон уыдзӕн, ӕмгӕрттӕй исчи финалмӕ куы ахиза, уый. Ӕз сахуыр кодтон Бутаты Ритӕйы ӕмдзӕвгӕ «Фӕнды мӕ». Тынг тагъдӕй сахуыр кодтон дыууӕ бонмӕ. Ӕз дзурын Хъозиты Мелитоны фыст ӕмдзӕвгӕ Къоста ӕмӕ Васо. Ӕмдзӕвгӕ рӕсугъд у, ӕнцон, ӕз тагъд сахуыр кодтон. Кӕд финалмӕ нӕ рахизон, уӕддӕр мӕ ницы у. Ладикъа загъта, уый тыххӕй мӕ куыд ахъазон, куыд разурон, уый мӕнӕн сӕрмагонддӕр. Телепроекты къухдариуӕггӕнджытӕ Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий ӕнтыстджынӕй иу ӕмӕ дыууӕ проекты нӕ бацӕттӕ кодтой телеуынынадмӕ кӕсджытӕм ӕмӕ конкурсы хайадисджытӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ ӕхсызгон сюрпризтӕ. 15 майы та ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны фӕбӕрӕг уыдзысты телешоуы уӕлахиздзаутӕ. Плитиана Гасситы Арсен, информацион рауагъдабон.